Astagfirullahaladzim. Pengen cepet-cepet nikah kali, Be. Iya, berangkat. Liatin deh, yuk. Yuk, liatin Ayo, yuk, Be. ayo, ayo. Ayo. Eh, pikiran lu nyangkut di mana sih? Nah, segala kambing, lu bisikin, lu ciumin, kagak kepuguhan. Hanya, siapa bilang aye nyumin kambing? Enak aja fitnah namanya nih. Siapa yang bilang? Emangnya gak ada kerjaan nyumin kambing. Nantu tadi mulut lu sampai temonyong-monyong di kupingnya si beken. Nah, sebentar beken. Kita ngasuh dulu. Capek ya? Bagus, bagus. Itu juga capek sekali. Lu bisa ngomong ya? Jangan kencang-kencang. Sebenarnya ini off the record loh. Kena kenalan off the record lo. Oh, tentu, tentu. Tapi jangan bilang siapa-siapa ya. Kalau Eke ini bisa ngomong. Ingat ya. Ah, gile lo beken. Kenapa nggak dari dulu-dulu aja lo bilang kalau lo bisa ngomong? Bisa ketawa lagi lo. Kalau gitu, waktu gua ngomong soal Fatime, lo ngerti dong? Ya mengerti. Mengapa tidak sih? Terus menurut pendapat lo bagaimana? Fatima masih cinta nggak sama gue? Tentu masih. Dia sebenarnya mau balik sama you. Ah, yang benar. Mbak bagaimana lo? Hah? Dia mesti tahu toh, dia orang kan sudah punya suami. NNN punya anak. Gua tahu, semua juga gua tahu. And ingat ya, dia juga harus menjaga norma-norma susila supaya tidak masuk neraka. Emangnya gua pernah berbuat apa sama dia? Hati orang siapa yang tahu toh? Iya, hati orang emang nggak ada yang tahu, tapi hati gua lo tahu kan? Lo tahu kan? N hati E, N N N E ke. Ah, lo kayak Belanda aja kalau ngomong pakai ek j ek j. Water poken kali. Mbe. Tuh, mbe. Ah, lo bilangin lo sama Fatime. Ya, kalau cinta gua udah habis-habisan buat dia, udah terlanjur habis. Hah? Mbek lagi. Makanya lo tahu nggak? Sampai sekarang nih, gua jadi nggak bisa jatuh cinta sama yang lain lagi. Lo ngerti dong? Ya? Siapa tuh? Lo bego jadi cewek. Kayak Fatime tuh. Bentar ya. Fatime bener. Beken, gue titip ya pici gue. Gua kesana dulu. Oke, oke. Rumah gedong di jalanan, ketemu udah gede, boleh dong kita pacaran. Tung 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 alang alang, bikin atap buat rumah, sayang seribu sayang, saya udah ada yang punya. Tinggi-tinggi pohon pepaya, numbuhnya banyak di tanah rendah. Abang mohon adek percaya, cinta abang masih di dada. Percaya nggak percaya, ayah juga masih cinta bang, tapi kita bukan jodohnya, lebih baik cari gantinya. Adong dong dong ali onde, rumah gedong di jalanan, Aduh, kenapa sih Ken? Teriak-teriak mulu. Baru aja ditinggal sebentar. Mbak, mbek, mbak, mbek. Ah. Sini. Sini. Sini, Ken. Lu mau kan nulungin gue? Bantuin gue? Ya? Sini gue bisikin. Lu bilang aja begini, ya. Abang, ngapain sih bang? Diam, gue lagi ngebisikin si Beken. Ah, Ngebisikin si Beken. Iya, ngebisikin. Lu jangan ribut, ntar dia nggak denger nih. Ah. Sana, gue lagi bisikin si Beken. Ah. Nyak, nyak, nyak. Bang Mama stres kali, Nyak. Stres? Stres kenapa? Masa si Beken dicium-cium, amin dibisik-bisikin apa dia tuh tahu. Lantaran mikirin nih mau dikawinin sama Pemimin kali, Nyak. Lu yang bener. Aduh, liatin, Nyak. Be, Babe. Be, Babe. Ada apa sih? Aduh, Babe. Aduh, Ada apa sih? Aduh, Babe, hati-hati. Babe gimana? Kepala gua muter. Aduh, Ada gempa. Cempedak pakai gerobok-gerobok lagi. Udah duduk dulu sini deh. Aduh. Babe gimana sih? Astagfirullahaladzim. Lu kenapa manggil-manggil Babe? Aduh, Be, itu Be. Bang Mamat udah gila kali, Be. Ye. Kenapa? Ah, Babe gimana sih dikasih tahu? Bang Mamat udah gawat. Gawat. Iya, Gawat kenapa? itu masa si Beken ya, Be ya, Hah? dipeluk-peluk, dicium-cium, Astagfirullah. pakai dirayu-rayu lagi, Be. Astagfirullahaladzim. Iya, udah gila kali dia, Be. Astagfirullahaladzim. Pengen cepet-cepet nikah kali, Be. Iya, berangkat. Diliatin deh, yuk. Yuk, liatin Ayo, yuk, Be. ayo, ayo. Ayo. Pikiran lu nyangkut di mana sih? Nah segala kambing, lu bisikin, lu ciumin, kagak kepuguhan. Hanya, siapa bilang aja nyumin kambing? Enak aja, fitnah namanya nih. Siapa yang bilang? Emangnya gak ada kerjaan nyumin kambing. Nantu tadi mulut lu sampai temonyong-monyong di kupingnya si Beken. Monyong-monyong, orang lagi periksa kupingnya si Beken, kotor apa enggak, mau dibersihin. Katanya lu pakai meluk-meluk si Beken segala lu. Meluk-meluk apaan? Emang kurang kerjaan, siapa yang bilang? Si Ali, Be. Ah, dasar lu Alima lu, mulut ember. Jadi biarin, daripada abang keterusan. Nanti kan ayah malu sama temen-temen. Lu emang bisa aja. Jangan lari lu. Gua tabuk lu ya. Bang, ayo curiga bang. Jangan-jangan anak kita ada kelainan bang. Ah, lu sih nyangka yang jelek aja lu sama si Mamat. Abang begitu sih kagak perhatian sama anak. Ngomong lu sembarangan. Ah, gua tabok kalian nih. Ah, sekali lagi lu ngomong. Ngomong semaunya aja. Orang emang tadi ayah lihat ya. Ada gak tuh ya? Iya, enggak, kagak, kagak. Ya ampun, ah, abang. Orang kok gegeran terus toh. Kayak mau perang aja. Bulu. Sini. Iya, Bang. Ah, iya, Bang. Cepat. Anu, iya, Bang. Ah. Kemana aja sih? Ini Hah? mau mandi, Bang. Mandi. Bulu, tolongin ya. Hah? Si Beken lu ajak ngomong. Hah? Sekarang dia udah bisa ngomong mulai semalam. Beken kok bisa ngomong toh, Bang, Bang? Ah, bener. Ngomong apa? Wong wedhus kok ngomong. Lu ajak ngomong apa dia bisa. Ngomong Betawi, ngomong Jawa, ngomong apa dia bisa. Ya, lu tolongin ajak ngomong. Gua mau mandi dulu, ya. Heeh. Ya. Bang Mamat itu gendeng toh. Wedhus kok suruh ngajak ngomong loh.